ダンシングサンタしかも船の上 Dancing Santa moreover on the ship 船上のダンシングサンタたち楽しそう Dancing Santas on board looks fun 徳島中突堤のイルミネーションを見に行ったら船の上でたくさんのサンタさんが楽しそうに飛び跳ねていて通り過ぎました。 When I went to see the illuminations at Tokushima Chutoten, I saw many Santas jumping happily on the boat as they passed by. こちらも楽しくなってしまいました。 It's been fun too. ありがとう、サンタさんたち。 Thank you, Santas. 遊びゅうさんのホームページからの引用です。Also view, Mr. Miss, of it is a quote from the homepage. 2021年開催未定。川からサンタがやってくる。川からサンタがやってくる遊覧船に乗って10人ほどのサンタクロースが現れ、子どもたちに約3000袋のプレゼントを配っていくイベント。サンタクロースはひょうたん島と呼ばれる徳島市中心部の周辺を流れる川を周回し、クリスマスソングに合わせて踊りながら川岸でサンタさんに手を振る子どもたちにお菓子や文房具などが入ったプレゼントを投げてくれます。 To be held in 2021, Santa is coming from the river Kawakara, Santa Gayattekuru, an event in which about 10 Santa Clauses appear on a pleasure boat and distribute about 3,000 bags of presents to children. Santa Claus circles the river that flows around the center of Tokushima City called Hyotanjima, dancing to Christmas songs and throwing presents containing sweets and stationery to the children who wave to Santa on the river bank. We'll give you 営業時間開催2019年12月23日から2019年12月25日18時から21時冬毎年同日2021年度は開催未定です。 Business hours December 23rd, 2019 December 25th, 2019 1800 to 2100 winter same day every year 2021 is undecided. ご視聴ありがとうございました。もしよろしければスライドバージョンもご覧ください。 Thank you for your viewing. If you don't mind, please also see the slide version.